Mais non, je peux pas la puce. Non, non. Je peux pas te faire des câlins. Va jouer. Va jouer. Va jouer. Mais non, mais non. Voilà. C'était donc une petite vidéo des petits pandas de Staffordland. Mais arrête. Oh, tu leur as fait peur, regarde. Il faut aller doucement, ma petite. Mais attendez, arrête de me lécher 2 minutes. Allez, à bientôt sur Staffordland, bien sûr. Hein. Oh, Loulou, ça va, c'est bon.